Jaka, unaanza programu ya Big Bang na video hii. Ni mwana gani anasema nataka nifumo loko kwa mawazo. Batata yo mama matokozi kumba unu tunalandila mkinzi eto walujidululu lwafumo to Yesu Kristo katadalungana kiangani mbuluzi yanza kadi yani wazola roho asomanitu vanakemba mulungu jakumye samba mungona ya nana ngumvu wa wakumole yevua mosi 2001 lunsila lembo mono ngina wowa mundinga ya mwana luti mzee yoho akapata mabakisanga kanzi jamu ya ba dan tete tutengi menangkara siku insiku beto na kamu masomani ngombe kata simoni kipamu kuwana kwa zole mbwana pakungu yembwana pilekete muna mbwana pilekete pakungu kala na simba yetusi bako wenanga kutunga mauzo kile fotos boka kidi kumungo kile siku baludi bokla na filosofia mandogo siku kunzi kadi siku ukala kunzeka amu mundinga banzeza mufalasa kanzi mundugla na nyo kinsusu kadi ba français mono prevoit kuwana kayibao na kawafu kumuli nana bao wakasema mono kila ngavo ukoko kuliko yuko uwewa ndio mono ndinga yofala sikitusuwa donc na kitusuwa français batanga ko les interdits insiku yeto kwa mtandao kinataka simu kibao na watu malongo sio ndio ndio kutima watu vana na kufanya vyao bazona bifo kunsia ntapo tutudi kunzi tufuti jatila na nsiku kunzi nsiku kadi mwasulu kokala kwa Mungu bonina volume wa watoto kote mnawayengele nokala kwa siku kadi kuna mkono kwa sababu tunge Mungu ni siku ijao nacho yeto kwa watu kwa tamu ni bagana Mungu mpaka siku itanga dogo kada sema ni Mungu tunanga faika kuna pale kwa Mungu neuf wanwa kwa elize itanga dogo Mungu yalla jela Mungu yalla tanga dogo contre nsi ikalanga nsiku au la constitution au l'acte fondamental de la constitution du régime humanitaire ce pays là cette contrée où il y a ça comme d'habitude yeto ko atupé itanga defo tu futi kala ye constitution donc comme les 10 commandements c'est la constitution humaine l'acte fondamental de la constitution kala yensiku munitwani kadivo ukifanya yensiku usitakadavo yinabozo scaffold de combat kadivo musiku wenina isongelevo mwana vile kuvweti mwana vile kuvweti kadambenga kana tundu wake ndawo mkunga wanitatanga no dikunene longo na 18 mai msofete amakesa manungi muvuate mwalimu wa Yesu sambuwa tufuate mwalimu wa mono msikeza hapo insiku la personne française le scaphandre de combat donc ton corps n'est pas pour eux on a sasa nzila kwa kana kwa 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 ngeye wena ye mwalimu iti kwa mono
kondo tawo nanga so kila mtu magasi tutengi kapu kunga nan kita sasa diraba kumata babe kulu mimi tadi mau jangan ni mau kita soal lego tinaka tata kwanza vile na kufanya yani emene ni tamu sawo ngake do nimi lodi boso nimi luke yiyani nguna kesawo yo wakile gati sa kamu tapani tanga kana tumeni komanga sonso wana kapia sa moja verset 7 Rara, vous remarquerez qu'on a tout à la main de moi. Il y a quoi. Quand c'est quelqu'un qui a fait quelque chose, il y a bika, toi kuruka. Disons que quand c'est quelqu'un qui a fait il y a des choses, il y a des choses. Mais on a l'homme, bakala dia kabonzo, tamu fanga. Tant qu'il n'est pas dans le monde, on a Genèse, on a quand tout. Il faisait ceci. Il y a mais ndio ile bana kaka Adamu kama mki twavaa alipopoka batatu tatadeloma na fina mane tatengena kutima afina mane donc le pronom pluriel crayon batatu twakumuka alors kwa nini wanaandika Biblia mkususu kwa mkifala sana si kama muna verset 7 batere jovo alors et confondant, donc c'est déjà pour nous pluriel. Première personne du pluriel, nous. Vous voyez? Donc, bon, on a appris le bagage, donc bon, qui est là, on a dit toi, à l'Ikiao. Tu as dit soke, tu as dit lungana, tu as dit ménocotima, il y a des périodes de ce qui vont au Tchèque. Ou Kuluka. Mais tu vas voir, tu vas voir, Kulu, Bibi. Kingulu, Jambi. Alors, muda mundoke basi misake ndio ndio wizi oye mais wale jamaa ngai ukasifuna unakaka Musa zenge Musa mkinga ndinga za kubale na kulumi mundinga moja kudi lembo yeto lembo tukala na mfumo siku unakoko kilembo bakata sana kile yimna na kunga kuna kwa ile ndoto la lele muzina kwa muna moja ya kwa kwa mpeleketi muzina kwa ndoto ile ngomba la kama ile lele kwa c'est un secteur de piège va tout la commencer parce que pas mon ami lemo le piège pour ça les niveaux test je commence à cariner à il y a un niveau, on m'a dit, bon, vous avez dit, le bon c'est, donc, moi, les lions, le roi des animaux. Il y a un livre, on n'a pas le chef coutumier, les dépositaires de cette tradition, il y a des coutumiers. Mais ça va, posso, vous m'en dites, il y a un ça va, mais pour le moment, vous dites la chose. Les mots, il y a un niveau. Bino, baye, donc, tout ce qui est sorti suite à l'erreur, je peux les élucider qu'il a pris le nom d'une manière de l'exercice. C'est-à-dire qu'il n'y a pas de bonne chose. Ndinga, Zaïsa, au fond, il y a un mini-lote. Quand il y a un mini, il y a tout le monde qui a un mini-lote, il faut que tu aies un petit. Kuna kipiti kama kama sphinx kutumu kazi na maalu kikulu bawa kipiti kwa fara to zeka mouse muna na wuta kwa programa eka mais muna eka muna avantage et inconvénient kadi trouver ni na baba kwa côté donc on ziede finita on la va faire le mais kama kuna baba na mbe ale bankamu yote kadi yoga kwa tula ya sisi wakati kwa kadi nyoka c'est le serpent bana la tula nyoka vyo kwa kwa
animal, animal des films. Vous dites que piège, qui est bas? C'est ce qui est bas, le piège. Les mots. Ça, c'est un niveau. Bon, oui, c'est bon, bon. Au lieu de quoi, je peux continuer. Il va faire la espèce, parce qu'il est mal. Mais on te donne, il faut pas que tu me dises les mots. Il dit les mots. Babi qui n'a pas, qui n'a Satan, qui n'a qu'un zéro, il est même réclamé parce qu'il dit que le démon est complet. N'a pas vu que c'est la possibilité par les démons. Et si au Canada, il y a un peu on a ma belle et si au Canada, et si au Canada, Bolivie c'est le Bolivie. Chikala il a kufana, Chikala Bokozi, il y a ils ont leur spécialité. Vous savez quoi donc? Je vais trouver des bouts de l'eau. Je suis pas chez les Arabes, parce que les Arabes qui sont arabes. Mais qui n'a pas de si vous allez, vous dites pour nous, mais tu vas voir son les qui se voulaient pour le monde. Quoi nous dit là? Mais nous vous dites titre. Quand je suis là, on passe à mais vous n'avez pas de classe à l'homme, il vous n'a pas de trouver. Yassir! Quand il y a des beaucoup moins de Kiangani, Bakabavo, Kiaku, Kiangani. Nous pouvons être sur le PVC, tête de Lungana, PVA Moana, tête de la motivation de Kiangani. Tout ça, c'est la même chose. Moi, c'est la question de moi, de Lungana, moi, la question de Kiangani. C'est une chose qui a pouvoir passer sur la Mungu wa tata kisorokele lugelo tata jalungana ye tata dangenda kuntima tata simoni kimangu changani mwanda luji wa velela kwa bana bakotele munzu alongo yenkanda wa moyo tubaka twajiula wao mukanda wa musiku tanga jobo wantano wa mose kapuja tano nzila ya nteke na te
nzira ya makumole ye musi obo tukuba mane tutanga mkumbwa tata kisolokele tata jalungana itata lengena kutima tasumo kimangu kyanga ni mwanda luji wa belela Mose wa kutikisa Israeli jajo wavuka kwa bao Israeli nawe mina yensiku mingi na kulukama kwapo mbasi lwa lungu kamyo yekeba yevanga myo yave nzanjeto wavanga luwawa luyebejo oledi yave kavanga luwawa lulolo yemasemejoko kandi wavanga lo yebejo kibeni tubapo twena moyo vava kwapo yave wavuva yebeno zizi muzizi mutia bamongo muntangu yina mundu ya kilama vakati ye yave yebeno mukulukamba mavuva yave kadi lwamuna wonga mutia kala tomuka bamongo ko yani wavuva muno yave nzambi aku yakuva ikitabu ntiyangipiti munzo atinanga kukalani yenzambi zangakako yemunoko kukivangilani kitekiko kakifwani kena lekwa kena muzulu volekwa kena baba mtoto volekwa kena mulangu kuntia mtotoko kufuka manani jo vosajila joko kadimono yave nzambi yako inzambi ya kimbala yivudu zilanga mambi mamase landu mubana na teye mbandu ya ntatu yeyaya mubawu bakumelanga kasi yile mukilanga na teye fule ya dimbandu mubawu bakunzolanga yekebanga ntikususatu kusadilani kungu ayave nzambi apu mungatuko kadi yave kana nungisa mutu usadilanga kumwani mungatuko banzila lumuka lumingu mbasi wakeba cholongo bonzo okukeli yave nzambi apu lungu samba unasala yesala salu yaku jabyo kanti lungu kenza moja yilumingo lo yave nzambi apu buna kusalani saluko kamwana ko bakala vo mwana ko ankenjo ko kasilo kyapu kya bakala vo kya kenjo ko kangombe apu vo punda apu mupulu byabu bya turuka ko kanzenga ko wena yapu mungu ya mlelo nyapu mbasi selo kyapu kya bakala yeselo kyapu kya kenjo bavunda mosongege bambuka moyo vomye wakalananga munsi yangipiti yevo yave nzambi apu wakuva ikisa munakopwa ngolo yekoko kwa labuka ikuma yave nzambi apu wakukamba mukeba lumu kya lumingu tufimba sio chikezo kiki sakapu cha zila yayi vumina si yengudi apu bozo kwa kukamba yave nzambi apu mbasi wazinga lungu bya bingi yeto manitu munsi yina kuvana yave nzambi apu kuvondaniko kushanganiko kulabulaniko kutani kimbankelo vunu mumfinangana kuko kuzini nani moyo mungaganzinangana kuko
kuzini nani moyo munzo yapinangana kuko kamu vya jandi vosi elo kyandi kya bakala vosi elo kyandi kya kento ko kamu ngombe andi vombunda andi ko ye kalevo kabulevwa mkutu kya pinangana kuko muna nkanda tusasila lukya hunu tubakidi wao nkanda wa tuku chongelevo wantete wa Mose mundinga tabanzeza batanga vo Genève kapuja 10 ye Mosi nzila ya ntete ye nzila ya voa nkumbwa kapukyo nzo ya yomi kupapele ye vilu aninga natanga mkoma kibalongo hata simoni kimango kyanga ni mwanda lujo opele mtoto wa mbimba wakala ndinga yimosi yempobolo yimosi buba yenda ku este bamona ndimba munti atinali bavwanda munu bawu bavoba sana ndolo twavange no biliki yeyoka byo bawu basatila biliki bonso matati yeba yelubumbu lwandombe bonso nkeke ndile ya kabana mlatanga ndinga zangaka vokati bawu bavova ndolo twatunge no mbanza yenzo ya yongi inalambuka na teye kuzulu twakivanga ngumu katidi mwanga na bantoto wa mbimba ndila ya 5 savo 5 buna yave wakulumuka mutala mbanza yenzo ya yongi yatunga bana babana samba yave wavova tala bawu benankangu umosi babu benandinga yi mosi babati kidi vanga jati tukabwabu kabana lepa na lekwa kibakeni muvanga ko tumateza nzila yake samboja seti dika twakulumuka yevilula ninga au kabidi zaya sana ninga tukavana yave wabamwangisa valuselwa mtoto wa mbimba bayambula mutunga mbanzi ikumba yadikwa babele isavo mpilulu kadi muna yave wa vilula ndinga antoto wa mbimba yetuka muna yave wa mwangisa valuselwa ntoto wa mbimba tufokole ngumwa tata kisolokele tata de lungana tata ngina mutima itata simudima utanga ni mwandaluti tusama tata kisolokele lukele teve ya se tata de lungana teve ya mwana fumo Yesu tata de ngina kuntima mteve ya longo batana lukalanga mna vilongo ingege tata simoni kimangu utanga ni mwandaluti wa fela ingege mbevi atika kala mtekelu semunu lwanza nge wakele kuda kwa kuna langwa mbaza nge wabanga zulu yenza ilekola ya wozo nda munza tata simoni kibangu changa kawana wankaka kongeye kwana utukebelenge fukuda nzima tukezengi bontu bafwa kantu songele nkenda zako utumwesikia mtawunu fumu katina bafwana utufwanisa tala lokola kyaki nzo ya longo yatuka mazulu ya kulumka tempelo ya longo muno fofala cha mwana kwa
ya vila mvimba ya kala kwa nda kazi ndi wansongele nkenda za kumpasivo ya tomo kabubanda vele la nkamba yedo silibidi mpa yegunu pejaka mulandi la programu ya beto ba guitariste bankengi ofo bandoyi ofo bambangili bagati ofo ba symphony ngi utu yonse kele cha wunu muyindulila lumbukina kya nene kibene ngeye beno babole mfumu yisu yingeye mwanda luji kavanga remise reprise data utololo kaka ndi mafwana tulumika ngege bene savo wakulumka kaka mpasivo wako nkagwa matuwa taluna pito sabila kayimuna mwana juvuluzu wetu bana bena kwanda bavila kanako bakondlo kaka ebana ba bina kaka kala yetu kango di musi mpasa wa ndinga ku pasabila yo muna wisu tubalongo kaduze bibo ngeko no ndinga ku makongo matatu kongo de ntu kongo de tabi chako etu kongo de kati vovenia ku makongo matatu bondo ntelenge kilemesa benede ku pasi bonza ya kalepi muna wisa kwenye batubalongo se tata kisolo kele mwana atidelungana ye mwanda vela trasimo kimo utanga ni fuma longo to mawo amen batata ya mama matoko zinumba wunu tunalandila nkinzi eto banza kimbongo walu yindulu na lembo batari bogla batari kibrada ni moto Yesu Kristo kuna malunga de lungana kyangani mvuluzi yanza kadi yani wazula luvo kasoba nitu vanakemba mulungu cha 10 sambanu mungonda ya nana mulungu wa makumole ye luvua imosi 2001 luntila lembo mono ngina wowa mundinga ya mwanda luti tuzejovo akatabati mabaki sangako kanti jamu dina ra jancheke tutengingi munakada nsiku beto munakangu jetanya ndombe tata kimbongo chenga mwande wana mbwala zole mbwala pakundungu ye mbwala pelekete muna mbwala pelekete pakundungu kalanga boso ntimba yenzuzi babo bakwenanda bakulumukanga maunzo lubeti la kulukimosa bo pakibi mkungutu bogele nsiku baludi tubogela na filosofia mandombe nsiku kunsi kadi nsiku ukala kwa kuntanta au mundinga banzenza ko falasa kantu muni bogela ngani yo kinsusu kadi ba français mono kuna fweni kubwana nga yepao nanga waumvu makumoli enana bawo babaka symbole bogela ngabo ikoko kokoriko ikoko golwa donc mono bo ndinga yeba falasa kinsusu kwa donc muna kinsusu ko français batanga bo les interdits nsiku yeto wantu kuntantangu kina tata simuli kimangu muna bati balongo tata kisolo kenda dalunga dalenge kuntima batu vani muna bifoni koni kyao bazula diogo kuntantangu batu tudidi kuntu fodi jatila muna nsiku kunti nsiku kadi mumazulu kaukalanga kwa nikuna kwa lunungu kwenina vonungu ni baba mtoto kote muna mkayengele kuna kala kwa nsiku ko kadi kuna mkota kuna sabo songele vonungu ni siku ijao jojo yeto watu komenda auji baganga mbovu mkumeka nsiku itanga jogo tata simuli jimbongo mono pina kambai kila kuna pare mu 99 wando kuna Elise itanga devo munu yalu tabilana munu yalu tanga devo konto nsi ikalanga nsiku ovo la constitution ovo l'acte fondamental de la constitution c'est celui qui régit l'humanité ce pays là cette contrée ovo igal tanga bata jitu yeto wa tupe itanga devo
tu faut dire kala yé constitution. Donc, comme mon nom, les 10 commandements, c'est la constitution humaine. Constitution humaine, l'acte fondamental de la constitution. Muntu, faut dire kala yé nsiku munifu ani. Kadivo, ou qui vient nsiku, vous avez devant, il y a bon scaphandre de combat. Kadivo munsiku wenina, ils sont élevés, mwanda vila kufweti. Au mwanda vila kufweti, nkadembemba kada sugulwa kinako. Mkunga on tambula mu dibunde de longo, on a 18 mai, ils sont 21. Amakesa manungini, nous voite nwaninu, wa yisu nusambulo wa. Tu voite nwaninu. Nwaninu comme mono, bon si tu es angako, insiku. On appelle ça en français le scaphandre de combat. Donc ton corps n'est pas poreux. On a fait ça une ville là, on va me cadrer dans la côte, on a connu ça d'ingaye, on a yé noani nous, il dit comment demander le jour. Tu comptes le temps, nanga so vutu kila mukuma kan siku. Tutengi kapu kunga tu nan tu safira mukuma cha Babel. Kulu mbimbi. Kinkulu cha mbimbi. Obi kadiri ga kondolo betela bando sa taji solo gele sa lunga ngena kuntima lumbu ki mosi kuna mbanza ki mbongo sina lembo batari bogla brother ki Brazzaville kadi kuna malumani mono mu recherche zami eta itanga du mbanza ki mbongo tata ki mbongo kyanga ni mwanda lu jovel la ki songa lembo ko kinaka yiza mu 2005 kinaka paka mvoko bukasasi kwa nkangu ya niveau tata mwanda vella kana tuvanga yani bo beno lubutana lumwanga munda ya mpimba telefon yeto wani yeto banki tulebe wilanga mase yani bo dina lumnaga lumwanga na munda ya mpimba kati wijiko kazi tokele vanaka fuluki moti ebwe ngine ndango sabo nkateto nimi loje bonzo nimi lukeni yiyani nguna esau yoyo wakele jaji sankangu jankele tanganga nkanda wu tumene komanga nsonso bana kapuja sambodia le verset 7. Rara, vous remarquerez kuna mtu alamu naongela uwa yave kon kanzi kina kalweja fulukiki yani bo dika twakulumuka disongelevo kati dia ni musiko kati kisoloke kadi yani ya me wona lomba bakala jaka bonso tangu katuvanga tangele vanga muntu muna genèse nakana tu il faisait ceci yave mais tangele vanga ngakato adamu ngakamuki twavanga wale babonge batatu tata jalunga na fina mané tata yangenda kuntima na fina mané. Donc le pronom pluriel crayon batata twakulumuka allons kwa ndona wanalinga biblia mkinsusu ovo mkifalaka sita monavo muna verset batele diovo allons descendons et confondant, donc ça devient un pronom pluriel. Première personne du pluriel, nous. Vous voyez? Donc, bon, vous n'avez pas le banga moudi. Donc, vous avez que la diaka, vous n'avez qu'une toile à dire tata ki solo kele, tata de lungana, tata de ngena kutima, il y a des PV longs de ce qui bangu changani. Wa kulu muka. Bitu babu tangu za wonzo wa kulu mbimbi. Kinkulu cha mbimbi. Munu ngina muna wonga kena yana ya ludi kujitomboka kuna ndimba sinali hili kadi ndimba sinali batele bo ndimba sinali la vallée de Chinia volet de Chinia isongelevo benaye pokami le pot mat bayoka inzo ya yoni kuna babilo nyinga ya kangwa ba tunajindula tele lunga na kangani Salomon, ils sont élevés le Pacifique.
Pour Salomon, ça veut dire le pacifique. Donc, pacifique, le vouvamu, la paix. Yandi kontontangu, negele sianda melanga mukele wowa, mukiko. Bati majila binga mele bagi sanda ko. Kinaka sala e jamu jadi. Kangna wonji ngari ko mo wakata museba ben. Lumuki muskala ko nambanga jimbangu sa Brazzaville. Lumuki ram ka pakam fofo, mutala banza kala sinema ya ko mutuni ne. Baka wanga ngi Kongo. Wang mutu mfumu Yesu. Mbe bapuji longo ka. Luidi we mfumu Yesu. Beto wantu bontu zulanga sadila tumuvana do papa kukutenina muno tuge tumugele mbanga belela ina sidika mbanga belela kingala mendinga de gratte de bon c'est des bons tamu mugitu c'est des langues qui sont venues par erreur l'erreur banka beto bavanga makondo betela français, chinois, japonais, anglais, écossais, lingala, swahili, lari, dili, teke, bonsobobo. C'est des langues qui sont venues par erreur. Justement, ces erreurs-là, parlons-en. Tout le fait Mina, c'est le macrato. Mina, c'est le macrato. Tata Timbangu Tangani Bebe Longo, Manda Ludi. Muna le 3 octobre na mbanga ngungu ya niveau 3/4 des années ya sûr nkangu wa tuma jangalala kanzi munu kuna ivwana muna sisa vala bayenda votre ambassadeur tant qu'il landa rencontre il y a 5 mois kina bakalange mbana oyilanga bamulanga moyo mambu mangola tanu. Pour 5 mois, il y a eu la recherche. Pourquoi seulement 5? 5 mois. Au fond, il y a eu la recherche aussi. Tata Mwanda Villa Batanu Kena, Batanu Mouyani. Donc, les 5 au mois. Donc, les 5 au mois. Qui sont locaux, papa qui sont locaux. Qui sont locaux premier. Jalungana. Djangenda. Yekuna Malu, Yimasema Oyembudi. Tata Kimbangu. Ye mama chawanga kadi mkungu ya numu na mamwilu ichawanga yani wakile wanga njambulu za mfumu Yesu ye tata Timbangu pamoja na mfana salu kakile munanga ko buka widingi yani miskaba tana mfumu Yesu mfana ko ntawe baka o metambule mo ya kubana mogo bonso kunangu ekeni nkaketo wantete wanketo mama Eva buka widi ndamu ndoka yantele ndi kote donc tata Timbangu Tangani bon c'est bangala jumbo nanga tata ki jidikiki ki solo kele di jalungana di jangenda ki Timbangu kama solo kele na mnalikuta le premier ki jalungana jangenda donc la diaga bo lo la ngam kuma ta 3 octobre. Alors, makula mamba 5 mois, ngudele mo tikala ngai du utamulanga mpunga utanga devo ngai satana na suki nanga o ngai mawa ngai satana na suki nanga o ngai mawa na bebi sati mukili na nyokola kibapona ni kubomo basali ya zambe o ngana suki itese mo ile faida na satana na lataki poso ya meme kote ya lokola Elia nzoka na zalaki nkoi katina lingomba tala lelo nasuki na ngai nasukiye bankumu ya mboka bakokisaki ngai na boloko kuna namba za ngungu o ngai mawa linga na ngai ezalaki nde pona kokusangisa bana na ngai balata kuna malu ngai masemawa posa ya nkoi bila mama kasi pona musala tata Timbangu anyati yango o ngai nasukai mawa mbunda abotoli yango kitina ngai asimbi yango nasukiye bambangi nanga so yimlo ko ngaw kadi mutwala so da mbovu na mukati kuna tinor batanga dovo
couple nga ba bino baye bolanda tingai bozwa kibo pengo nangai va tufimba feti fulgiki bino baye bolanda tingai bozwa kibo pengo nangai boye baliwa nangai ezali pepo na bino ngai nzete munene na kwei apana bino bitapipe boko kuma maebana ya tila mana piochira. C'est ça que je mon propos est là là-dessus. Tata Mwambanga le 16 août va na Kiemba. Kiemba Wanda mukizinga mwanga ya mungu na mamwilu ikesh. Tata simuli kimbangu tata ngenda kuntima tata simuli kimbangu kyangani mwana kingana kimukita sifa ya ndivyo tata di musi wayenda sisi di bana bali kulupangu kila basa kulupangu ya ndivyo bana bami botu lenda kuna nzoya hivi chakubina ngaka kalunda kafaika kulupangu sisi kalupangu na longo kwa ndona faika mantaji halo kuna lupangu kuna bakala ubele bakele bwana mubingila bele kandi mankaka kondo kam bibudulu taw bakele to ngam kipaka mutala kuna nana kala kese kina kuna baka bagel basule kipaka baka iki bele kadi kinzo kala kuna lujangala lu biwe mpwenya botu monangale bien matériel baloka kuna muda mundu ndoke basimi sange di nge wizi de oye mais odinya kuna ngai de kanti kuna ona kata musapi zengele musapi mujingal ndinga za tuwa babeli kuna kulumini mundinga mwanda luji ilembo yeto lembo tukalanga pe mbo muti munakikoko kilembo bakaka sasa kile yimbi na ngafunga kuna kongo de totela ngele mundila kongo muna mubagira jamu ya paku no kuperekete mundila kongo dotele lubaba lwa bangi langa lembo piate c'est un réceptacle de piège batulanga mumaza asibo baka mwana mbizi lembo lembo le piège papa sasa na ndivyo sasa mwe yani je crois maman Zakarini yano baka kuna huu ya ndivyo wamuna ndete bozo ndege bonise donc mwenye lion le roi des animaux yani kuna mbanga mungu chef coutumier les dépositaires de cette tradition ya kikulumbini baza bana poso molongo jeti yawe savo mais or ma makalagana tu veux dire la chose lembo ya ndivyo bino baye bolanda tinga ibozo kibomengo nangai. Donc tout ce qui est sorti suite à l'erreur, je peux les élucider très rapidement d'une manière non exhaustive. C'est-à-dire que il y a un bangu la boto ndinga zaisa obonga kato nini lote kavwata kimbi tatula nyongo mfana wakati nini lote ipoka nipachoma kajaka mtatunga ngipiti kuna ngipiti tangu bakele moneka anga boka na tumeka boka na stank kuntu mundu kantu kuna malu chipulu baukona ngipiti bafala ndo zakaka mausu muna nga ulu taka boka na maekar mais muna ekar muna avantage et inconvénient kadi vous vengi ulu kila banga lukalo kula mpote na kwa viete lukufilinda ulu la kufuna kwenzi mentangu taka una baka mamu pe ale bantangu yoye kadi nyoka to tula yani kisu mukati ubonga ya mbemba kadi nyoka c'est le serpent bana kalukila nyoka jokeli ana kwa kalutidingi animal donc animal de piquement vous dites à pied kiemba c'est pour kiemba pied les mots ça dans un niveau bon oui dis comment bon au lieu quoi tu veux une voiture une Carl Mercedes pour tout le monde parce qu'il est mal mais on dit mais na lingo ni ruba kima ke mona nukizenga lembo yiki lembo badingi tunakaka kina satana kangina nganzenga nkano na kulukulu bankaka kuna kulumbimbi ils viennent les réclamer parce que ici dans le ténor on couplé ici
nakoki kosenga bolimbisi te epai ya tata kimangu esi okangi ngai na boloko mpo na mabe na ngai esi tokabwani nayo esi tokabwani ye bolimbisi eloko nini tika ngai nakufa na ngai tikala mokonzi ya lingomba o tata kimangu ebele na kati ebele bazali na kati bazwaki biloko na ngai kena kumbanza mpelela tangu zote moloko wanga ndivyo kidogo kikongo munzo ya mbimba papa yandivyo bankaka tumuni lango pasi kina mfuma zanga tango kuna mbanza kimbongo Brazzaville patri kenzo uzo wa munzo ndivyo meba futi longo ka umususu ngana zana ngamu nchechela ngana zana Swahili kikongo wana pe mwene ndona unafanya mkutu yoyo isongeleko munakilemo kile kakiemba moi j'ai un bac plus 4 en management, j'ai étudié, ça veut donc qu'il faut qu'il a bien quoi, on titre. Ça veut moi je suis le pasteur, je suis le représentant légal de l'église qui m'enguise en France, vous savez, qu'il faut qu'il a bien. Kiemba. Ndinga zinaza awonso no, za yiza kwani mukuma kambi. Kulu kambimbi. Satan est en train de réclamer. Ceux qui bana ba awonso na bunda vuvu. Ngana zananga kikongo ke wana muna ngopasi kikongo uvuma mbanza vene mbutu mbeba kweti longoka tera ugunu kitu vini masoma ndombe yani kwani jaka muna not card wabaka nsiku sonekene yani vo beno babonso no lukota klase mandombe kadimu mandombe kuna mbanzo ngoni be jaka kaita wongla jamu jojo ko papa bele jompa isejeto nina jujata ngamuka ngoni masoma ndombe yani vo njalu za zole mwene injalu luvangila byabyo luvwidi mfunu mu activité matérielle activité donc nzatu zetu zakinsuni kadi breve yakasonga wanambanza ngungu wanambanza ngungu yandipo tuaka ezali ya sur kuna mbanza ngungu na 78 kwa probela jya ndipo njalu za zole mwene injalu luvangila byabyo kadi unu mandomba kakamfuza mwina ngama mkota klasa mandombe tala dibudu dibie jalongo dingina bampangi beto bobo nkuneto bana da uta kadi beto masema makanda maondo manza ba Ismaël ba mindele ban kituki donc les ba simputu ils ont leur spécialité que c'est pas trop le beto vidi di bundu de long je sais pas si les arabes ba sonikanga mu kiarabe mais kina fuma longa badan siku vo ale mudi bundu beto ba wonso no leki circulaire mu ba ndombe belu tidina belu vidi di titre kazi zula wala mpasa papa pasi mais wili nakota klasi ya mandombe imuna mwana tuwaka yasir kadi ya ndi kumwandi kiangani bankaka bawo kyaku kiangani ngumba tata jisolokele keve yase kati de lungana keve ya mwana tadengenda kutima tasimagi mo kiangani tulumanga mawo tout ça kitele ba tout ça mungu mwange sitata kisolokele mwana za lungana mwana wa kiangani. Alors, Nayango, vous êtes dans Samaram. Rendez-vous à 2013, Msonyo Spozaliawa, porque tout la sumusala ya koleka. Je suis toujours ce la mingi, et quand vous avez fait sa programme, il y a Kurumbi, et Zalika. Vous voyez, ele kumukiliza kutambola mabonde ni totikate mabonde ni na kurumbi tina mimi msoko kanga mimi na kurumbi oya teyaki na tongo wana unoko izana kimoko zakolo kikongo na tango kolo yistanga yaki kusolana tukamoli mosan dasimo kibangu le 18 mars 21, c'est qu'il a midi, awa, sur le lac Congo. Alors, on a Babel, Tamu Kamwe Koyaki, Oga Tikaraki, Una, Bazaki Kosola Kakana Congo. Donc, nous osons prêter
tosenga bolibisi na ndenge tobebisaka mpasi na biso esila mpo nzambe asali mokili asali biso bato me na mutu nde apesaki na yele ya mingi mpo mutu adirige biloko nyonso na banyama na bandeke na bambisi na banzete na matiti na mai mbongo nyonso eye olobi telema etelemi tozongela wana kovwana wana ezonga biloko nyonso oyo oza nango mposa otangi na nkombo na ye aye na ye olobi likambo akosala donc nyonso wana nde tozosala makasi pouvoir wana ezonga ntango ekozonga nde bomoni ke oyo tozomona ke eza bisengo te oyo eza bisengo te mpasi kutu esoki olabi tata nzambe bisengo nde ye akongele ya biso tokoma na esika oyo te kimia ya libela ya libela ya libela bandoi jejeki gaki akengi symphonie sognance tozwi programme moko chaque les 16 tozali awa nakasa mpe lion balokoyeba balokoya bino mpe bobwakaka karte na bino komisa biso nyonso toyaka mpona bongo soki nga nasilisi kangami foto après foto pose moke oyo bameli na miti te bakena komela ope balingaka komela ntina nkombo te aosala nini akoti na suku akoti na kwanga eloko nyonso ekomona mpona bongo nga nasilisi 3 jours na biso nde esili lelo lobi tozokisi programme na ngoma biso tosilisi oyo bakokende bakende oyo tokotikala isala ezali tosilisi na nkombo ya tata mwana pe tata molimo sango amen na nkombo misato ya bule na nkombo ya tata ya mwana mpe ya molimo sango tozali mpe na montre oyo ayebi abomisaki abonsanaki montre na ye na mosole aya koretire yango na presse tala caméra kombo na nano wuti pays ni kombo na ngai mama Belina Victorine responsable ya paroisse ya Lyon na France mama bouti musika boye ko za première place na Tinzani kwa le 16 secret na biso bandoi baye ko secret na biso ezali kaka bibe ko be misala na tima ya bandoi pona photo conseil na ko pesa na baninga oyo bakipa bena journaliste na tima ya bankeki ezali bongo loko liboso na koloba na baninga oyo tokipaka penza molulu ya le 16 août te mpona biso d'abord na kolobela mpona biso bana ya Lyon paroisse ya Lyon ekotami na le 25 mbotama ya vuma mbanza na 1990 toyaka nkamba bale 8 juillet batango nyonso balo tomonaki malamu toya mpe osepelisa papa na le 16 août. Merci beaucoup. Oui, mbote maman. Uti na mboka nini? Uti na mboka boma. Uti na mboka boma weko za kufa esengo nini kozana? Dema esengo mo kozana ngwa munene parce que tant que tu peux là qui na décision pour te rejoindre. Et ça les lipe. Aussi pour toi la paroisse ya Lyon, la paroisse ya Lyon, photo d'assemblée. Donc c'est-à-dire Bandoi, Jejeki, Kengi, Uti na mboka nini kombo na? Kombo na
Papa, bozwi coupe na compte ya Luanda, secret na biso. Elle a prévu pour la bisote. Elle a pour la première place. Mais ma cambe bébé na kamba. Bébé na kamba. Andenge ni. Et passe. Ça ko se pelete. Ko se pelete le ko place na bisote. Ya biso ngote. Biso to ekbena sur que première place ya biso. Oh ne bon, pour ngo compléter kaka. Ya do simba ngo mais moi que to simba ngote. On sait que vous allez reprendre baninga au baïa de tout ça n'est ma case to pour la contribution tout ça c'est bon avant. To kan c'est bon malamu to ta ko beta na match kito. Ko a ne ma kamne sila kala. Antonio Boton papa. Merci na bana sepeli. Bote maman. Kombo na mouti na mboka ni. On a biso papa l'équipe de Jules Torichi na Pointe Noire. Papa sakiro na bino ni ko ba komoni ba groupe minene ba sakira ba sakira bino ko biso secret na biso ezali oyo nzambe apesaki biso na 2011 ntango toyakaki awa ntango tozwaki coupe moke ya fleur papa alobaki bosala makasi na 2012 mawata oye boya kozwa coupe nde tokendeki tozongaki na Pointe Noire nde tosalaki mosala ndenge nzambe na biso basengaki na biso c'est pour cela tomoni baresultat ya ntongo ya lelo. Papa, question de curiosité na moi na la cause de bino kolati ba commis sa divinité pour vous expliquer ba téléspectateurs pourquoi la moni c'est moi qui mbangu qui angani sa divinité ngelo bani sa divinité lingo lobate papa c'est moi qui angani molimo santo azali lisusu na rang ya ba chef spirituel qui on ezali pana ba évêque pana ba pape ye azali nzambe obenga ka tata nzambe tata molimo santo donc sa divinité papa Simon Bongo Kiangani molimo santo nzambe ya banzambe na lingala Papa Mbote. Bonjour maman journaliste. Mila kusana ba téléspectateurs avec des gens qui mbongis kombo na onani. Kombo na ngai papa Ngimbi Makie Sejan. Papa, ko peut-être témoignage pour na papa Dialonga na Kiangani. Merci beaucoup maman journaliste. Pona papa Dialonga na Kiangani police. Na mokolo wana ezalaka mokolo moko basi. Nakzali awa surveillant depuis 98 nayaka surveillanté nayakito papa Dialonga na alobi te nazali surveillant ya tata na ye depuis le 4 février 98 99 nde nalati bere et à partir du 10 avril 99 atie ngai na porte ya résidence mikolo nyonso wana tobandi papa Dialonga na makambo na ye na kinzambe na ye tofandi na mikolo moke vraiment azali nzambe. Natondi botoni papa. Merci beaucoup. Papa Mbote maman. Où na pays dini? Na uti na Lyon na France. Papa je sais bo uti na Lyon musika na France bo zwi première place. Impression na bino zali na bo zwi première place. Tozu coupe na kanisi c'est mingi pour na biso bana à Lyon et puis pour na bana à France parce que tout ça pour représenter France en même temps. Au moni papa c'est biso boyo kani bolingo. Celui tozali liboke tozali bolingo to ça makamwa minene ceux qui même ata nombre zali muté. Au moni na mboka à Lyon tozali mingi te. Mais le coup tozala boyo kani tozali bisanga moko liboke moko o nyonso papa ko senga biso tozali bana na eto koyo ko rapete ko sala kango na ndenge ekoki. Yango moni ndenge to yaki tozali makasi to battre record tozu coupe na biso pe tozongi na. Secret na biso zali boyokani toza na boyokani union oyo baka l'union fait la force toyokani oyo nyonso papa azokola mitindo eza kotinda yango toza kosalela yango nde tindi biso tozala makasi toza toute merci. Mbote kombo nani mama? Kombo nanga Chéfile Bakwadi. Bino ko bozali ba mama kengi ya wapi? Biso wa kengi ya Kamba. Mama na Kamba botenga ka te bozana misala te na bozwi coupe bo secret na misala. Mama secret na biso ezali papa zoloba bolo na boboko. To bande pe kolona bilanga. Eja pe koboko. A partir ya kolona wana koteka mwa pilipili, mwa masangu, mwa nyoko, mwa patate. Bandunda yango pe kozwi coupe. Sangisaki mbongo pe le sommes du plaisir que je. Merci.
Bote mingi. Ni la kisa na ba téléspectateur akateliki kombo na ona nko zali na na kati na GG. Kombo nanga Papa Litanda voilà. Nazali président général ya GGK groupe de guitaristes kimbangistes. Papa Litanda tozali ana mboka nkamba tomoni remise à la coupe de pesa bino tomoni Kinshasa bozite eza nini. Bino en tant que direction générale. Bon. Question non koki ko tuna pa nanga te. Dans la direction générale ils à la Kinshasa, Brazza, Angola, Kamba, bango nyonso baza bana nanga. Zayo banda na kin. Omoni tango ba président. Tango bazui apesi fleur na kin ngai te mutu na bimaki. Président national ya Kinshasa yende ya bimaki. Mais nazana esengo na ba GGK nyonso o azui premier azaka bona na ngai. Ils à la Kinshasa pe azui mais et puis ça leçon à Kinshasa pour l'année prochaine va ça la makasi va meka kolonga ba mususu pour bangonde ba za isika direction générale napende botoni Bon, Joe Mama Joyce. Oh, le zali clôture 3e jour à la festivité le 16 août. Tout le monde remise à la coupe et puis ça met mettre Kinshasa tout le monde a fleur. Ni les sali que vous a fleur. Vous en organisation tête ni kaka papa. Bon, nega balobaka na français donc reculer pour mieux sauter. Nabandi o eleki lelo na kamera et puis ça dit sur les sons. Oteyami vraiment maman ne olobi donc nayebi que prochainement en 2013 makambo bien ozala na maman. Donc et puis ça dit sur les sons na baninga mususu batikali na biso toye awa donc si tozozonga to ba déjà préparatif na biso comme ça na 2013 toi. OK papa tu habites sur Lingo Baksa? Voilà na bakisa. Omoni loko mbote ta lobi wana. Eza bon bien sûr mais to ba na tika. Ni batika ibe examen ba nini ya omoni fight ko ci ba côté wana. Mais tout le monde va groupe belé ba ya ba saka ba bandasa ba jeune net bino. Oui. Contribution bien sûr mais il y a l'université bikolo là. Obi inane, obi ke rondo de saka o tele mi. Mais d'abord bien sûr mais volonté né. Mais l'université là réseau coulis. Volonté 2013. Merci beaucoup. Volonté 2013. Bon ça tire. Merci. Maman Kikongo voici bekire plai bekire ya kusangana bankengi bandoyi nga ba GGK ya makagi nga province ya Bakongo. Aussi combien de coupes de zomo na ba fleur mama mukingi nyenga kutala beto plai coupe ya nkeke bekime baka yawo ya nyonso yake zoye nga fleur mosi donc kana bino zali na ndenge bozi beto kuitaka nga ngunga ya fwanga comment les téléspectateurs et radio Télévision Kimboïs comme on a beaucoup na pays ni biso doti na France na ville ya Lyon toza na paroisse ya Lyon toko ba organisation na bino bo fonctionner ndeni na kati na paroisse ya Lyon na paroisse ya Lyon to fonctionnera ndenge moko lingomba kimbangi setangolaka toza na comité na biso toza na banganga nzambe toza na responsable et puis na sima donc comité nyonso landi na basali nyonso ndenge tosalela mitini oyo nkamba tinda kasi bo respecta ngo bolanda kango to respectaka yango pomba te biso to paroisse na kati ya lingomba kimbangiste sauf que na mikolo oyo na mboka France ba bureau national eza lisusu te donc toza dépendre directement na nkamba ndenge mitini yaki donc ezolakisa pe ke totosaka mama nkamba donc il n'y a pas de problème. Merci mingi. Bonjour papa. Bonjour maman journaliste. Où tu fais toujours na paroisse à Lyon? Oui, na paroisse à Lyon. Donc il y a date nini au bino Lyon bo bandal na paroisse à Lyon. Paroisse à Lyon bandaki le 25 mai en 1990. Donc le 25 1992 paroisse à Lyon. Et ce qu'on a l'impression que nous avons dit papa chasse spirituelle à Tchébine na lignée. Il y a le 16 août, pour te dire qu'ils ont kabajuna, GGK, Bakengi, Baligné, Binope, Lyon, désormais chaque personne dans notre bon, impression na biso de ce film pas maté biso peut qui un jour que vous insérer le programme Yankamba puisque moi tout ça la misala, et c'est misala na pe ko makamba mo pa ya papa.
olingaki te liboso ndenge tozalaki ndenge papa lobi tozalaki na banani national ezalaki okende national après ye awa mais ndenge biso tokomi sikoyo ke direct face à face na papa eza malamu mingi vraiment tosepeli puise biso moko tozokoya tosali misala na biso toza komona yango mpe yango wana posa na biso ezalaki bongo en tout cas tosepeli natondi botondi papa nayebi te soki obakisa bongo na kobakisa kaka c'est-à-dire que ndenge papa otolobaka paroisse ya lui ebandaka le 25 mai 1990 to tolobaka 90 alors na ntango wana Noël kutu ya biso bakimbangiste ezalaka ebandaka te mais hasard mo esalaka biso bamama bakutanaka mpe balobaka to banosambla mokolo yango hasard yango mpe esalaka ekoma mpe date ya nani du mpona biso symboliquement date le 25 mai ekoma net comme si ya biso aussi du tosepeli ndenge papa asangi so na likambo mais paroisse ya Lyon ntango bozoka paroisse ya Lyon tolobeli aussi bandeko bali pembeni te twana baseli ya mike ya bato oyo bazalaka mpe na biso toreprésente awa aussi bandeko na biso bali na Chambéry eli ville moko eli pembeni ya Lyon mais baya kosangalaka epa na biso Lyon ezali à 400 km ya Paris donc sona bango toali bango bamosika mais nde tona baville ebanda kozala na kala mikolo oyo mpenza etikala so mingi te maintenant sikoyo biso nde ntango tosanganaka bavile ya pembeni ya Lyon bayaka mpe kosangana epa na biso c'est le cas nesi bandeko na biso ya Chambéry na bandeko mosusu bauta Saint-Étienne bayaka mpe kosambela epai ya paroisse elopo yango mpe ali ville ya monene mpe place paroisse ezali ali reconnu papa na biso na mono na coupe esengola bino eza nini na kasi eza pour la première fois bozwi coupe na mboka nkamba ki bomi bale premier impressionnant bon biso impression na biso ezali toza lesengo mingi po na paroisse ya Lyon banda ndenge bapapa bacoloba banda na 1990 ti lelo oyo toye na mboka nkamba en plus tobi bapremier tozwi mpe coupe oyo biso bana Lyon tosali esiro na biso ezali ya wana yango tosengi papa ye moko abongisa biso oyo ezangi po tozonga lisusu 2013 na bandeko so ebele ya Lyon natondi botoni papa nakanisi ezali esengo monene mpona kokutana na mokolo pote mpona koya wana nkambo ezali facile te oyebisi le 8000 km ezali kuna po aboluka batike mpona kokuma awa ezali mwa pasi oza mpe coupe mpe tozwa mpe coupe na mokolo elelo tozwa coupe ezali likambo monene ye moko tata nzambe na ndenge asali tozali kosenga na bao batikali na biso bato tozali awa eloko toza kosenga ifoke boyokana ezala tosala na règlement ya principe méthode ndenge ezali komomela na dingumba na suku wana yango kaka natonde botoni papa papa mbote mbote na mboka nini nauti na Île-de-France na Paris papa na curieuse koyeba na moni veste na yo basimaki mbangu partout oko ko expliquer un peu basima partout ba griffe woni obenga griffe griffe na Kikongo elingo ba nzala ezali na principe ndombe otosalelaka epesi laza etaki mbongo azali mfumu laza donc sika bobiso sosoliki tokolati soba griffe mosusu te tokolati ko babanzaka na ye donc mfumu laza tuvoata ataki mbongo kenga mikadi mumoi mpona sango ningi nsango mpona sango na ye na poto bataka kotanga soko moni kamfo otanga donc soko ozotanga opesi yango kotuna parce que alobi basilo asamonaki ti nukiame balembolo